बेलायखना हामबाय मारुओ ससियेल मीडिया no tini jongoro phai manjak phaika salamani andaro modusora nei kaisa parao amo chini surma constituency ni khobjago tai chini bukhuk susila bini sori sak hamyani bagui jong dinaro nainani phailaijak chini surmani block ni ingoi TWF ni secretary chini bukhuk tapusi tai ang sak oro tongo tai বিশেষ khlaioi thangnai 23 tarik ni sono nigom ni astabol ni program o thangthanio chini bukhuk bobo khoroksa social media ni samung khlai tongo stage by mani yagulo bobelai khno sak dukhu manjakha bini bokhorok rogo bsak rogo yango bara yaicing rogo bebak jagano kaplum jakha fikung rok bini tabu rogonjak jongbono tini nainani bagui phailaika hingkai tai bo chini TWF ni ngoi surmani ngoi jotono phailai tonglaio block committee ni district ni ngoi borok bo phailai tongo borok bo phai manjak phainai bono nainani bagui belai khano khakhamma singsa khairokma singsa tai GB hospital bo klaikha 23 tarik ni horo bo lengoi klai thangka bo kuno silia hingkai bono nai thangka chini haste hapang ni chini CM tabuk je tongnai Dr. Manik Saha chini sar bono bo chung hambaya pharo bo thangoi naimani bagui aboni yagulo dai khoroksa minister chini Susanto Chaudhary sar bobo thangoi naikha hanai chung khnawi mankha aboni yagulo chung tabuk oro phai manjakha chini surmani ngoi chini bukhungno nainani bagui chung phailaijak hingkai bubagrabo kaisa jono message rohorka chini bukhukno naina jotono gana gini tongnai rok ba Tripura basi rok thangoi nai baidi hinoi a bubagrani dagimungni bisingtino chung tini oro phai manjakha hingkai aboni bagui no belai khano hambai chini media no chuno oro logeri mani bagui joraro mani bagui tai chung surimung tongnai kaitorni thani chini bukhuk dakti hamnani bagui tai hammani yagulo bo dofani samungrokno taibo kaham khlai chaitok mungni bisingtui khlaioi bo samung khlai manani ungthong hnoi chini surimung tongnai asukno hambai tandi nga kokta sade Sabo ai majang mani karong kai chini media bubuk chini susila bo osusto ni khnai chung tini naina ma phai bono chung bono osusto khana ga agu pulai bon chung thanan jora malia yang Christmas rok ni tama bagai amai tini chung binno go modosora phaikya chin TWF ti chung phaile ka jotno chini aro phai manjakha chini block secretary tai block president block vice president tai chini member bo tongbayo gai tini bukhuk agin chale komija ambage chung bona tini bubagra bo chung dagi ma tongo chung nai bai dinai ambage chung phaika ani chini mungkai ang sorale da barma 5 district